Čisto radi red. A poljubim ti, dete. Ma puši be pičketina, mater ti saskiram. Sad kad on ubije mene. A umri bre, majku ti jebe. Jebate 2 helta sam mu samo dao. Ma puši šišku bre. Blagi užas, blagi užas. Mamo ti sasi javna. Znači ti jebati. Pušiš mi šišku bre. Jao, mamo ti je. Znači, dozvoljavam ti da mu popušiš pičku sada, znaš. Sad ću ti jebati seme ti jebem. Malo ti saskiram na majki. Ajde, ubi me. Pa ubi me, mater ti, ja familijsku, ja poljubim tebi na familijski. Fafi. Faski. Znači, da mi nije umro, ja bi mu rekao umri mi sutra. Treba tako, mater ti je. Dominirate li, kaj si još uvijek dominirate? Pa dominirat ću mu majku, ću mu dominirati sad. Pa popunim ti kiču! Opet mi domination. Poljubim ti džigerice. Sviše njih. Dobro, nisam bilo loš. A pre, familijo! Uzdi šta hoćeš. Sve posadim ti šiškali. Te kuću. To je, vidio sam te, prijatelj. Ma turim ti ga bre! O, kako si skočio i pogodio u most. Turim ti pakili, mater ti karam. Turim ti pakili, mater ti karam. Ne, spustio se kad nije trebao. Pa turim ti mater bre, kako si me tako tepao. Ne praći da uzmi. Davaj mater, pa bre, prekini bre! Turim ti, u srcu sam ti turim. Prvo, svađali smo se danas bez veze, ja sam se popitao za svoje živice i dobit ću info za koju godinu. Ajde mi objasni za to. Čekaj, ali to ovdje bio ne? Da mu posadim 3 krompire i 3 familije, bre, da mu posadim familiju. Fiskalni račun. Preutro detaljno pričati uputstvo o komunikaciji u mezarama najvežanju odnarek, posadite se farmaceutskim lekarom.